And in the summer of 1955, exactly on July 15, 55, Otto Hahn's appeal, so-called the Mainau Declaration, was published, and here you can see him there. And the Count Bernadotte was reading it here, and here around were about 20 journalists. It became known as Mainau Statement or Mainau Declaration. 1955年の7月15日に、マイナウ宣言が出ています。And here, preparing this appeal, it was renewed 1 year later. Otto Hahn had the first time contact with your famous first Nobel Prize winner, Hideki Yukawa. 1年後にそのマイナウ宣言は新たに書き直されて出されたんですけれども、この時湯川秀樹、日本の湯川秀樹にもコンタクトを取って賛同を持っていました。But Yukawa, before it was announced, had to fly to London. He had a meeting in London, so you cannot see his signature. 湯川秀樹はロンドンに仕事で帰っていかなければならなかったので、ここに署名をすることができなかった。This was after the appeal, a headline in a German newspaper. ドイツの新聞に出たマイナウ宣言に関する記事です。In the same year, Lise Meitner received the first Otto Hahn Prize for Chemistry and Physics. 同じ年にリーゼ・マイトナーがオットー・ハーン物理科学賞を受賞しました。Till today, it's the highest honor for a chemist or a physicist in Germany. このオットー・ハーン物理科学賞というのは、現在もドイツの科学界において最高の賞です。And in the same year, Otto Hahn was the first time after the war in America and made some lectures there. And here you can see him with Glenn Seaborg. I was telling you that Seaborg used his book Applied Radiochemistry in his research. 先ほどオットー・ハーンの本を聖書と崇めたシーボルグとの写真です。1955年にオットー・ハーンは戦後初めてアメリカを再興しています。Here another picture together with his friend Theodor Heuss, the German president. ドイツの大統領ホイストとの写真です。This here is not the Nobel Prize here, because some people are asking me, what has he here on his neck? This is not the Nobel Prize. This is a chain every president of the Max Planck Society has. It shows that he is the president of the Max Planck Society. 彼が首にかけているのはノーベル賞ではありませんで、マックス・プランク協会の会長が会長であるということを示すためにかけていたメダルのようなものです。This is a picture of 56 where all three are together with Strassmann, Lise Meitner, Otto Hahn. Lise Meitner came several times after the war to Germany and was always very happy to meet him. And I met her also several times there, and she was always very sweet. And when I was half a year old, I received from her my first teddy bear. 1956年にハーンの助手であったシュトラスマンとマイトナーとハーンの写真です。マイトナーは戦後何度かドイツを訪れました。私も会ったことがありますけれども、本当に可愛らしい女性で、私は彼女から生後6ヶ月の時にテディベアを初めて贈り物としてもらっています。And in 57, Otto Hahn was instrumental to organize the so-called Göttingen Appeal, in which he and 17 other colleagues protested against the armament of the new German forces with nuclear weapons. 1957年には17名の他の科学者たちと一緒にゲッティンゲン宣言をオットー・ハンは出しました。これはドイツが核武装することに反対した宣言です。And here Otto Hahn, Walter Gerlach and Karl Friedrich von Weizsäcker, from left to right, they
were invited for a discussion with Chancellor Adenauer in Bonn. これはボンにいるアデナウアー首相と話をするためにオットー・ハンとワインゼッカーと Walter Gerlach が3人が向かうところ and です。 Karl Friedrich von Weizsäcker. Yeah. Difficult names, I know. ごめんなさい、名前が Yeah. And typical German names. I think your names here in Japan are much nicer because you have many vocals. I like that. ドイツの名前は大変難しいですね。日本の名前の方が私はずっと素敵だなというふうに思います。 For me, it's music in my ears. 私の耳には日本の名前は音楽のように聞こえます。 Like in Italy, also Italian names are very beautiful. イタリアの人の名前も本当に美しいんですよ。 Here, Otto Hahn met Pope Pius XII in the Vatican several times. バチカンで何度か教皇にもオットー・ハンは会っています。 And in the middle is my mother. 真ん中に写っているのは私の母です。 Because my parents lived with me from 55 to 60 in Rome. I grew up as a child in Rome, in Italy. 私の両親は1955年から60年までローマに住んでおりました。ですから私も子供時代をローマで過ごしたのです。 This is why I feel much more like an Italian than a German. ですから私自身ドイツ人であるというより時にイタリア人に近いというふうに感じます。 And this is why my name, all my friends call me is Giovanni and not Dietrich. My first name is John Johannes in German, but all my friends call me Giovanni, and Giovanni is Italian, it means John. イタリア語で私の本当の名前はジョンというんですけれども、そのジョンでなくイタリア語でジョンにあたるジョバンニというふうに私の友人は私を呼びます。 Otto Hahn was always critical with the producing of nuclear reactors. So he was skeptical because, and was warning, because in every nuclear power plant they can make plutonium, and plutonium was from the mid-50s the substance used to make atomic bombs. You know, Nagasaki was already a plutonium bomb, but today all atomic bombs are plutonium bombs. So he hoped when the scientists would achieve a nuclear fusion, this would be better for mankind than nuclear fission. Nuclear fusion reactors to produce energy, they don't produce plutonium. This is why he was hoping, I can read it, the scientist who first split the uranium atom nearly 20 years ago suggested that all uranium reactors might be destroyed in the interest of peace. If hydrogen fusion reactors were developed, uranium would become superfluous, he said. It could be sunk in the ocean. And hydrogen fusion reactors would produce all the beneficial results now achieved by uranium fission piles, but without developing any conceivable potentially for war. This was his great hope. オットー・ハンは原子炉の製造に大変懐疑的でした。というのも、原子炉ではプルトニウムが作られ、それによって1950年代中頃から原子爆弾を作ることができるということが分かっていたからです。今ある原子爆弾の全てはこのプルトニウムを長崎のに落とされた原子爆弾同様にプルトニウムを使って作られています。ですからオットー・ハンはハイドロジェンフュージョン水素核融合による方がそれであればプルトニウムができないので、それを使うべきだと。そして、核分裂を起こす原子炉は海に沈めてしまうのが良い、それが平和のためであるというふうに考えています。And he made many appeals and signed many documents against nuclear weapons. And here you can see the headline, "War is no means of politics anymore."
Otto Hahn's Vienna appeal against A and H bomb experiments. He was not alone in this fight. He has colleagues, of course. Hideki Yukawa, Linus Pauling, Max Born, Bertrand Russell, until 1955 also Albert Einstein. But after 55, オット・ハンは大変多くの核兵器に反対するアピール文や文書に署名をしたりアピール文を出したりしています。そして彼のこの核兵器に反対する声を上げていたのは彼一人ではなく多くの科学者たち、湯川秀樹であるとかポーリングなども一緒にその声を上げていましたし、1955年まではアインシュタインも仲間でした。9,000 scientists are warning. This was an article about the so-called Pauling appeal to the United Nations of January 1958. And you can see Hahn and Schweitzer under signer. But not only Hahn and Schweitzer, of course. Also the British philosopher Bertrand Russell was active here, and many others. And here's also written, from Japan came 1,141 undersigners, and from Italy 174. これは国連に1958年の1月に出されたポーリングアピールと呼ばれるものですが、ハーンやシュワイツァーも署名をしています。しかし彼らだけではなく、非常に多くの人々の署名があり、日本からも1141の署名があったとあります。イタリアから174という数字も出てきます。This is a very interesting document. You can see the signers of the agreement to call a convention for drafting a world constitution. And Otto Hahn is together with Lord Orr, Linus Pauling, Russell, Shenjurji, Hideki Yukawa, but also with the mayor of Hiroshima, Shinzo Hamai, the mayor of Miyajima, Taro Nagai, and many Japanese parliamentarians, the former Prime Minister of Japan, Tetsu Katayama. And you see, this was in 1958 a very important, unfortunately not very successful document. これは世界憲法案を作ろうという、世界憲法の案を作ることに賛同する人々の署名者のリストです。ノーベル賞受賞者のところにハーンの名前やスポーリングの名前などがありますが、面白いのは、右の下のメイヤーズの市長のところに浜井新総広島市長の名前があること、また日本宮島として永井太郎という名前もあります。それから左側の上のチーフエグゼクティブズのところには日本の首相、前首相の片山哲の名前もあります。日本がたくさんあるのをご覧いただけると思います。Also the mayor of Kyoto, Mr. Iso Takayama. 京都の市長もいます。This was Otto Hahn's 80th birthday, and the German president is kissing him on his head. ハーンの80歳のお誕生日で、ドイツの大統領が彼の額にキスをしている。And this picture and this scene here was in all news, in all TV news at the first place. この光景というのは新聞の第一面を Never in the history of Germany a German president has kissed the head of a person. ドイツの大統領が誰かの額にこのようにキスをしたというのは史上初のことだ。And all the guests were almost shouting, and they were excited. Also my mum here you can see my mum. Here is Lisa Meitner sitting here. My grandmother, Otto's wife.